nanalo eh. Baka putol ko yung bayag ko, sinabi ni Sugar. Oo nga. Ay, umiinom yung bading, ayun o. Ay, ano ba? Umiinom yung bading, yung suso. Ayun na po, yung ko. Ano ba? Bola yan. Ayan o. Ay, cutie, ayan bola. Tapos, nakuha ni bading. Ayan mo, oh. Ay, 4 daw lamang si Bading. Sugar. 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 Para kay Sugar. Iniwan sa highway. Ayun na, all five. Honorio gay. Ayan, oh. Ibutang ito, amin eh. Tapos mo. Hindi, sa'yo.